Hmoob txuj ci txawm yog kuv ib leeg xwb. Peb Hmoob tej txuj ci txawm yog kuv muab xauv tag nyag tag, kawg tag lug lawm xwb. Hnub no yog mej leej twg xav kawm peb Hmoob tej txuj ci no, mej leej twg los kawm ntawm kuv na. Kuv lub npe Facebook hu ua hais tias Xyaa Viaj, ho kuv tus TikTok hu ua tias Xyaa Viaj thiab no. Ho ntawm kuv tus YouTube ces hu ua tias Xyaa Viaj thiab na. Kuv yog ib tug tub uas khaws tau peb Hmoob tej txuj ci, hab nyag peb Hmoob tej txuj ci huv tib si na. Kuv muaj zam cia, hnub no kuv yuav muab nthuav tawm rau peb cov me nyuam Hmoob uas nyuam qhuav yug lug txhab txhab rau 2024 los yog 2024 no tau kawm na. Ntawm no yog tus txuj Hmoob uas has tas nkauj ntsuab los yog ntxaug nag, los yog nuj yob hab nkauj ntxawm, los yog ntsuag hab nam nkauj ntsuag paaj ntawm lub chaw dai xab no, qhua xab no ne. Zoo ib yam li nkaus has tas thaum uas puab sib ncaim ib tug ntxhais ib tug puab sib noog moo no mas. Xab maim no ces xwv xwv daim no lawm, xwv lub xuv tooj lawm xwb na. Lub xuv tooj ces moog nchav mam los yog moog nchav xoov los yog moog nchav xa nyas, pem tej txoob xab xab na. Tab sis thaum ntxuv ces peb Hmoob ces lub xuv tooj yog daim nplooj no na. Daim nplooj no mas peb los twb yog moog nchav xoov nchav mam nchav xa nyas pem tej txoob hab na, thaum ntxuv tej laug na. Ces ncig rau lub txoob xab xab li ces txhuv ces txhaj li nov no na. Hnub no kuv yuav muab thau nthuav tawm lug qha rau peb cov me nyuam tub Hmoob uas 2024 los yog 2024 no kom mej tau kawm na. Kuv yuav txhuv tas nuj yob nuj yob nuj yob yob. Yog keej tag tag na, tsis has tas yim hnub yim tsis keej, yim hnub yim keej lawm.